Nggak sana bro. Istirahat dulu, pandang-pandang. Di atas ada lagi rumus ya kan? Iya. Kita bawa. Jangan sampai. Tarik. Lanjut. Itulah terpaksa turun gara-gara jalannya sangat itu dah dulu. Ramai kali di atas sini. Udah puncak nih. Puncak ini. Puncaknya. Gajahnya mana? Iya. Tinggi tuh. Tapi nggak jelas itu situ apa danaunya. Satu, dua, tiga. Sini dulu lah. Tongkis mantap kali juga. Sedekat keramaian. Mantap. Ini apa? Video. Video. Nanti baru dipotong aja kalau mau foto ya kan. Bisa Dulu bro, di atas bro.